Culpabilidad, miedo, enamorarse. Lo más importante es sentirse vivo. Longime Stellaga 3 päeva Tarifa kitsastel tänavatel, ujume kordamööda Vahemeres ja ookeanis sõidame laevaga merele delfiine vaatama ning ma tean üha selgemini, et Domenico on mulle kõigest laenuks antud. Juhtub see oktoobris, kui Tarifal on jätkuvalt soe, aga nii tuuline, et mõnel päeval peaks kaitseks liivatormide eest moslemi kombel terve näo katma. Surfaritel on see muidugi õnnistuseks. Surfielu keeb linnas veel täistuuridel, niisama jalus koperdavaid valgeid ja kohtlaste nägudega turiste on tunduvalt vähemaks jäänud. Kujuta ette, homme tulevad mulle õpilased Eestist, 6 tükki, tulevad surfama ja tahavad lisaks natuke hispaania keelt õppida, kuulutab Domenico särasilmselt. Ma usun, et sa tahaksid nendega kohtuda, eks ole? Tulge Stellaga mulle homme õhtul akadeemiasse vastu. Olen absoluutselt päri. See ei tähenda, et ma eestlastest kui niisugustest puudust tunneksin, absoluutselt mitte. Minu sügav armastus Hispaania vastu on siin elatud 3 kuu jooksul ainult sügavust juurde saanud. Kõik need ilusad ja hingestatud näod, kes mind tänaval teretavad, Stellale kommi või jäätist kingivad, kogemata otsa põrkudes mitte keskmist sõrme ei näita, vaid spontaanselt naeratavad. Aga eesti keelt olen ma saanud rääkida ainult Stellaga ning temagagi suhtleme nüüd juba vahetevahel mingis Eesti-Hispaania segakeeles, sest ta ise tahab nii. Seega seisan poodide tänaval asuva väikese akadeemia ees Stella käeotsas, kui nad 7 väljuvad, Domenico ja 6 eestlast, harjumatult heledate silmade ja valdavalt kartulikoore karva juustega. Noored, 3 poissi, 3 tüdrukut. On juba päris hämar, nende heledus torkab seetõttu otse maid silma. Ning siis näen ma lummutist, kummitust, déjà vu'd, kui tahate. Keiti! Hetkeks olengi veendunud, et see on tema. Särav, blond, tugeva kondiga, tumeda jakiga, mis volüümikatele kehavormidele alati just kui pisut kitsas oleks. Aga sellest, kuidas ta särtsakalt mind tutvumisel kaelustab ja ütleb rõõm näha, saan aru, et tegemist on kõigest Keiti teisikuga, kelle nimi on Kadi. Välise teisikuga, sest oma käitumiselt on Kadi kõike muud kui vagane piiga juustukarbilt. Domenico juba rääkis sinust, et sa oled siia jääda otsustanud eestlane, kui lahe. Siia jääda otsustanud eestlane on nii poliitiliselt korrektne määratlus, et paremat välja ei mõtlekski. Bravo, Domenico! Kadi on üks suur pead pööritav rõõm. Oma ohtra sõnaliste lausete vahele itsitab ta heleda häälselt nagu väike plika. Kuigi ta tundub mulle mõnevõrra kohtlane, tean otsemaid, et nüüd see siis ongi käes. Tüdruk, kes Domenico mult ära võtab, kes on ilmselt ka vaba teda armastama, kes talle täiuslikult sobib, lopsakas, põhjamaine blondiin, hispaanialikult elava loomuga. Minu reserveeritusest ja vaoshoitusest Kadi ning ta sõprade suhtes pole mingit kasu. Minust ei sõltu siin midagi. Kauaks te jääte? Uurin seltskonnalt. 10 päevaks. Rohkem ei mängi välja, me oleme üliõpilased, vatrab Kadi. Longime kesklinna poole, et mõnda välikohvikusse maha istuda. Kohutavalt lahe linn. Me kolasime päeval poodides, ostsin omale selliseid ehteid, et arvake, kes nii kõneleb. Ikka meie väike rõõmurull, kes vahetevahel sundimatult Stellat kaenlalt kõdistab ja temaga mööda tänavat tagaajamist mängib. Ohkan raskelt ja teistele märkamatult. Domenicos ei ole toimunud veel ühtki muutust, ma tunneksin seda kohe. Domenico on hoopis minu suhtes hoolitsev ning võtab korraks ümbert kinnigi, kui kohvikus istet võtame. Kas on võimalik, et see saatuse hoop jääb tõepoolest kuidagi tulemata? Tean kindlalt, et mitte mingil juhul. Paraku mitte. Oma laenud tuleb igaühel endalt tagasi maksta. On ainult aja, kusjuures väga lühikese aja küsimus, mil tulevad ületunnitöö ja vaikiv salatsemine.